PNTL buka tuir indivíduu balun ne'ebé fa'an kartaun asesu hodi asiste troféu Copa Mundial iha Estádiu Munisipál Dili. Iha sábadu semana kotuk, troféu Copa Mundial vizita Dili, Timor-Leste, durante oras 6. Bainhira troféu Copa Mundial ne'e to'o iha Dili, Polísia Nasionál Timor-Leste fó seguransa hahú husi Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato ba to'o Estádiu Munisipál Dili. Maibé durante vizita troféu Copa Mundial ne'e, PNTL Munisípiu Dili hetan informasaun husi fontes balun katak, iha indivíduu balun fa'an kartaun access pass ba sidadaun hodi tama ba Estádiu Munisipál Dili atu asiste troféu Copa Mundial ne'e. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa hateten, kartaun access pass ne'e ne'ebé distribui husi komisaun organizadora ba komunidade gratuita. Ho aktu refere, PNTL husu ba sidadaun ne'ebé sosa kartaun access pass atu informa ba polísia, nune'e polísia bele halo atuasaun no submete ba prosesu investigasaun. Komandu Munisípiu Dili, ita mós hetan informasaun katak iha komunidade balu ka iha indivíduu balu ne'ebé maka fa'an fila fali access pass ba iha ita-nia sidadaun balu. I ita hato'o ona informasaun para atu nune'e karik balu access pass ne'e mak sira sosa karik, sira tenke mai hato'o keixa ba iha polísia para ita prosesu tanba tuir koordenasaun ne'ebé mak parte seguransa ninian ho Sekretáriu Estadu Juventude e Desportu i mós parte Federasaun Futeból Timor-Leste ninian katak access pass ne'ebé maka distribui ba ita-nian komunidade sira ne'e labele atu fa'an ka ne'e fó gratuitamente ba iha ita-nia komunidade sira. Maibé kuandu balu sosa fila fali, husu para atu nune'e bele mai hato'o keixa ba iha polísia para atu nune'e ita bele halo prosesu. Durante vizita troféu Copa Mundial iha Dili, hetan seguransa husi membru PNTL hamutuk 900 resin, kompostu husi Komandu PNTL Munisípiu Dili, membru Unidade Espesiál Polísia, Unidade Patrullamentu Fronteira, no kontinjente jerál Komandu PNTL. Napoleon Xavier, Benvinda Ximenes, GMN.